Един въпрос от военната телевизия към гръцкия министър. Само преди 2 седмици Доналд Тръмп похвали Гърция като една от 5 държави, които имат 2% от брутния вътрешен продукт. Как го постигате и съвет към България? Αν είχαμε τόσο καλούς γείτονες όσο η Βουλγαρία, δεν θα χρειαζόταν να έχουμε τόσο υψηλό ποσοστό επί του προπολογισμού μας. Ако сме имали такива добри съседи като България, нямаше да имаме нужда от този 2% военен бюджет. Αλλά δεν μας αγαπάνε πολύ γύρω από την γειτονιά μας. Но не ни обичат всички тук в нашия район. Είμαστε υποχρεωμένοι λοιπόν να έχουμε ένα τόσο μεγάλο προπολογισμό. Така че сме длъжни да имаме един такъв бюджет, голям. Και ιδίως μέσα σε μια αποσταθεροποιημένη ευρύτερη περιοχή. И по-специално то в рамките на една така по-дестабилизиран регион. Παρόλο όλη την οικονομική κρίση. И то въпреки икономическата криза. Αυτή τη στιγμή όμως, όπως είπε ο πρόεδρος Τραμπ, Обаче в този момент, както спомена президентен Трамп, αυτό που ζητάμε και από τις ΗΠΑ και από το ΝΑΤΟ, това, което искаме и от Щатите и от НАТО, να υπάρξει στήριξη στις χώρες μας, да има подкрепа спрямо нашата страна, για να εξελίξουμε τις ενόπλες δυνάμεις μας, за да доразвием нашите въоръжени сили, να τις εξυγχρονίσουμε. да ги осъвременим. Κάνει μια πολύ μεγάλη προσπάθεια το Υπουργείο Άμυνας Βουλγαρίας και Βουλγαρικές Ενόπλες Δυνάμεις. Българското Министерство на отбраната и българските въоръжени сили полагат много сериозни усилия. Και θα εργαστούμε μαζί με τον Υπουργό И ще работим заедно с министъра. να δούμε τι συνέργειες μπορούμε να έχουμε και στην αμυντική βιομηχανία. Да видим какъв вид синергии можем да имаме в областта на отбранителната промишленост. Ευχαριστώ.